Allt er keppni sko. Þeir eru að fara að koma ykkur alveg hugmyndir. Eru ykkur með ykkur hugmynd? Nei, bíta, bíta, ég veit, fólk, ég veit rapvídeó kökuboð. Já, já. Nei, það gerir það. Heyrðu, krakkar, hvað með að fá kennarana með okkur í þetta? Já, þeir eru alltaf til líka flipp. Ég er bara að kíma á þetta. Já, komum. Ég hef með geðveika hugmynd. Besta hugmynd hingað til. Ég verið himinn lifandi með þetta, í alvöru. Muni eftir Steindal Junior laginu, þannig að djammi kvöld. Já, já. Í staðan fyrir djammi kvöld, læri kvöld. Vakna sjö, endur nærður og ferskur. Hjól í skólan verða mætt upp á lestofur án fyrstur. Mætti trupp og tei á gangi, já hann kannast við kallinn. Enda fæ ég tíu í öllu þótt, aðri skýtt falli. Mættu fyrstur og ég sáttur við mig. Það viki jólaprófið, ha, djöfursins flip. Breg upp selluna og devlin og svo beintinn á stofu. Fæ mér tvo bollar kaffi, svo ég verð ekki að vofu. Ég ætla að læra á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn. Ég ætla að læra á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn. Læri kvöld og hinn. Ég ætla að læra á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn. Læri kvöld og hinn. Hinn. Hei, hvernig gekk með kennarana? Alveg hræðilega. Við byrjum að fara til Þóris. Hvað helvitis bláa litur er þetta sem er hérna? Það er bara að vinna. Vinna hvað? Sýnir því? Ari, þú er búin að vera hérna í 2 eða 3 ár að pípetra í þetta fjandars glas þú ert með hérna og það er engin árangur að því sem þú ert að gera. Og saman með þig, ég var eins og maður hafi ráðið í þetta fatla fólkina og inn á rannsóknarstofuna. Koma fólkdrákar hérna. Hraðar, pípetra. Hvað djöfullan er þetta hérna? Haldið áfram að banka, eiga pípetra hérna með að vera að banka hérna. Mættu þig að vera eitt orð? Já, verið flottur. Og vorum veltað fyrir okkur hvort þú vilt vera með í Ársátíðarmyndbandinu okkar. Taka þátt í Ársátíðarmyndbandi. Ég gerði þetta í fyrra og þetta var ömurlegt. Þetta er endalaust áreiti hérna. Það mætti halda að þið væri ekki neinu námi hérna. Þurfum við aldrei neitt að læra. Stráka komið hérna, Ari og Sævar, það þarf að henda þessu fólki hérna út. Það erum bara að gera eitthvað reytið. Út með þetta. Og fæðum við svo út og ef þið viljið koma með þriðasverkarnir þá hafið við bara samband ef mótlega. Shit. Strákar, hvað er þetta? Það er fullt af kennurum hérna. Tölum við sýrkvæmt. Hvað? Sæll Sighvatur. Nei!
Þeir við þurfum kannski aðeins. Djöfull, þessi engin friður hérna, sama hvert maður fer! Ég veit. Já, Hannes er alltaf til líka við. Það er alveg rosalegt að sjá þetta, maður. Það er alveg pakkað hérna upp með þetta svona þessi media og prósess ungsinn, þetta sem liggur hérna fyrir búla erma í talis. Þannig að þetta verður nú ansi snúið, en ég er nú hræddur að við eigum nú að geta þetta, vinur. Fyrirgefðu, Hannes, það er komin læknarnir sem þurfi að tala við þig. Blessaður, Hannes, megum við fá þér lánaðan þetta í ársátíðum út okkar? Er það þessi helvítis ársátíð einu sinni? Nei, út Og muniði það, þetta er spítali. Haldaðu að maður sé einhver anskotans George Clooney eða? Ha? Ja, drými í svo. Og voru reknir út þar. Beggi, þú vilt þér pakast ekki horfa á hérna þegar artistum daginn? Getum við ekki gert eitthvað svona þöggla mynd? Krakkar, þið gerir bara söngleik. Það elskar allir söngleik, eða ekki? Jó. Það elskar allir ensím, við erum alltaf að læra um ensím, við gerum ensím söngleik. Já. Ég segi ensí Ertu rætti í djám skulum Fata efnar farði ensí Ég vil kýpi betta skerri ensí Því ég er svo með þetta sínis búfe Til eðli svipingar skellum öllu nú í gesi Við þurfum ekkert að vera að finna upp hjólið hérna. Ok, hvað slóðu gegn í fyrra? Dansatriðið. Ok, þannig að núna þá höfum við það bara lengra og stærra og meira og það verður geðveikt. Já. Krakkar, það er allir ennþá að tala um þetta síðan í fyrra. Þetta var svo geðveikt. Já.